Bloodclaat dawg, so mi never want yuh chat to Febs, 'cause Febs nuh want chat to yuh neither. So what yuh come talk bout? What yuh come talk bout? Wait, but if yuh inna di party, Febs, mi never seh nothing bout Febs bloodclaat talk to yuh. Mi never bloodclaat seh so. Yuh come pon di live and seh a while ago seh yuh can talk to Pebbles. Like seh mi a talk seh mi want yuh bloodclaat talk to Pebbles. Mi never seh mi want yuh talk to Pebbles. Mangla talk bout di hypocrite role weh a gwaan wid every bloodclaat body. Mi seh, the whole a hypocrite. Mi can't take it no more. Pebbles dog mi out. Mi supposed to feel how mi want feel. No, so who stop yuh from feel how yuh want feel? Listen, bloodclaat, who bloodclaat stop yuh from feel how yuh want feel? Who did stop yuh from feel how yuh want feel? If yuh inna a party, I mean, stand up. Yuh can't come one bloodclaat talk. Mi seh, Pebbles come inna di party and Pebbles inna di bloodclaat party, PB. I see mi and yuh stand up. She nah bloodclaat sidestep, no, she never seh she a talk to yuh. If yuh inna a party, I'ma stand up side a yuh. And when if Pebbles come, look here. Don't tell mi, mi nuh want nobody tell mi fi calm down. The whole a unu come stuck up mi hole. Unu come stuck, mi nuh want nobody tell mi fi calm down, 'cause mi a bloodclaat idiot. Mi listen the words dem a come out a people bloodclaat mouth. Mi still listen to mi. And mi a calm down now. Mi never seh mi want she talk to bloodclaat Pebbles. But Kenneth, mi always tell yuh seh I don't ready fi talk to Pebbles yet. Mi always Mi never want, mi nuh care bout that. I always tell yuh. Yeah, but yuh talk bout a different bloodclaat level, girl. I always tell yuh seh mi nah talk to Pebbles. A different level yuh talk bout. Why yuh come and seh, PD, why yuh bloodclaat come round a mi yard and seh yuh go party and shot throat pon yuh, mi dog her up bout it. Seh mi want talk bout bloodclaat your time, mi dog her up bout it. Seh mi a talk. Mi have a bloodclaat point, 'cause different something yuh come wid. Yuh a talk like mi want yuh talk to Pebbles. Mi Kenneth nuh want yuh talk to bloodclaat Pebbles. Yuh come on the live and yuh talk. Yuh come on the live and yuh seh, listen, mi talk, yes. Listen to mi. No, mi nah listen to yuh. Mi nah listen to yuh. Mi nah bloodclaat listen to yuh. Mi nah listen to yuh. And mi deh pon mi live, come on, talk. Mi never talk like mi only inna no bloodclaat argument. I tell no man I coulda ask people bloodclaat like that, coulda ask people ticket. But mi tell yuh no bloodclaat something. And nobody don't disrespect yuh. So don't ever come pon the live. Unu already, yeah, baby. Unu already bloodclaat do it. Unu already bloodclaat do it. Unu already be bloodclaat do it. Mi do anything mi want do. Any bloodclaat thing mi want do, mi do. Any bloodclaat thing mi want do, mi do. Who is bloodclaat? Yuh bright no bloodclaat. Where yuh at? Nobody not disrespecting you. So yuh go come. Unu already do it. Unu already bloodclaat do it. Yuh come pon the live like yuh ignorant. Go pon yuh own bloodclaat and yuh come pon the live like yuh ignorant. Yuh come pon the bloodclaat live like yuh ignorant, PD. PD, go join the live and talk weh yuh want bloodclaat talk. Mi never talk to yuh. Mi nah stand up wid yuh. That mi seh, mi tell yuh over and over. Mi never want yuh stand up wid mi. Mi never want yuh stand up wid mi. Unu used to run back at mi. Mi never run back at unu yet a bloodclaat. And hey, fix up yuh argument though. Fix up yuh bloodclaat argument though. Fix up yuh bloodclaat argument when yuh a chat. Unu done some bloodclaat. Mi nuh know weh yuh a talk to yuh bloodclaat, but unu go away. Fix up yuh bloodclaat argument. Remember. What else yuh want talk? Because mi nuh know where yuh going at. PD, mi nah argue some dirty gyal. Argue, yuh want argue wid mi? Yuh want mi go head to head? No, argue, yuh want argue wid mi, gyal? Gyal, argue, yuh want argue wid mi, dirty bloodclaat, PD? Tell mi if a bloodclaat argue, yuh want argue wid mi, PD. PD, tell mi if a bloodclaat argue, yuh want argue wid mi. Gyal, tell mi if a argue, yuh want argue wid mi. Gyal, yuh deh pon the bloodclaat, mi nah laugh wid yuh. Mi a come on here, mi a show yuh who the bloodclaat is. Tell mi if a argue, yuh want argue wid mi, drunk crow. Dirty gyal, tell mi if a argue, yuh want argue wid mi. Girl, calm down yourself. Calm down, calm down, calm down. Calm down yuh bloodclaat, go away. Calm down. It don't look good. Calm down, go away. It don't look good. I move yuh bloodclaat, go away. It don't look good. Calm down. I move yuh bloodclaat, go away. Calm down. Yuh nuh look to dem body, unu go away. Tell mi if a argue, yuh want argue wid mi. I'm put on my clothes. Tell mi if a argue, yuh want argue wid mi. Tell mi if a bloodclaat argue, yuh want argue, 'cause look like yuh upset on mi a bloodclaat chat and mi a go chat out a mi mouth. Go away. Mi nuh want yuh stand up beside a mi. Unu used to stand up beside a bloodclaat mi, unu go away. Why the bloodclaat do yuh bout stand up beside a mi? Yuh know the words dem a come out a yuh mouth like yuh ignorant fi somebody when come stop mi. Yuh want argue wid mi? Mek mi and yuh argue then. Yuh have to talk about, we can argue. Mi understand bloodclaat argue. Tell mi weh yuh from, weh yuh want bloodclaat tell Kenneth long time. Yuh know what? Mi understand what Kenneth seh as a mother. Yuh tell mi long time. Mi seh, what mi a seh, Kenneth go pon the live She seh every time she bloodclaat when dem call mi name. Mi a seh listen what mi seh to yuh. Cause di bitch a tek it a wrong bloodclaat level. Now mi want she chat to bloodclaat Pebbles. Mi even move yuh bloodclaat. Cause I know yuh nuh listen when mi a bloodclaat seh, cause di gyal mi a bloodclaat seh she fi leave yuh alone, di party go away. I move yuh bloodclaat. Like yuh come from life, but yuh ignorant from a bloodclaat. Yuh go away. Hold on deh, Pebbles want come out, mi haffi add her, mi haffi be fair. Go, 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 Kenneth, yuh used to run back a mi, a wah? Argue, argue, mi Phoebe, mi a put on mi clothes. Phoebe, mi a put on mi clothes. We can do it right round here, yard. Come on, my bloodclaat, yard. If something happen, bloodclaat, yuh wanna go away. No disrespect, please. Nah. No disrespect, no disrespect. Mi a seh, tek off Pebbles off di live, to a yuh mi a talk to. Tek off Pebbles off yuh live. Pebbles, come off a di live, yeah. So what about mi seh? Come off a di live, yeah, Pebbles. Out a di bloodclaat. Like mi a seh mi want bloodclaat. Like mi a bloodclaat tell yuh. Fi yuh hear di words dem a come out yuh mouth. Kevin, mi used to, and dat mi used to bloodclaat. And unu used to stand up beside mi inna party. Mi uncle seh, when Pebbles come inna di party and she seh mi a unu, she bloodclaat stand up on di next side same way. Mi seh yuh can't use one good and cover di bad. Cause when yuh want help yuh bloodclaat family dem, Phoebe, if yuh hear mi a talk, yuh look like yuh ignorant fi mi. So gyal, go live and mek mi and yuh argue if yuh want bloodclaat argue, cause mi ready. So don't bloodclaat come pon mi live and go like seh nobody afraid a yuh. And a bloodclaat come chat to mi like yuh a chat to none a yuh dirty bloodclaat friend dem. Go chat to bloodclaat Olivia, so nuh come chat to bloodclaat mi so. No bloodclaat come pon my live wid dat. Unu go away. Mi a seh, listen what mi a seh to yuh. Yeah. I was saying, when Pebbles come inna di party, I Pebbles see dem and mi dog out Pebbles and mi angle her inna bloodclaat. She still nah go one side and a throw wet name. Dem come inna party, she seh Pebbles dog her out pon live. Yesterday cuss mi pon bloodclaat live, and mi still forgive yuh and talk to yuh. So what di problem? And but no, yuh know, listen this. Nobody can tell her when fi talk to Pebbles. Nobody can tell her when fi talk to Pebbles. She will talk to Pebbles. Pebbles never tell yuh seh she want chat to yuh neither. Cause di gyal don't want chat to yuh. And mi a tell her fi see her leave yuh alone. And mi a tell her, and mi a see her and tell her fi leave yuh bloodclaat alone. So mi nuh know weh yuh come pon this and a load up yuh bloodclaat mouth for like yuh a bull duppy conqueror and nobody afraid a yuh bloodclaat. Mi a Pebbles a cussing a lot. Phoebe, don't call. Don't call mi phone. If yuh don't want mi have nothing, don't call mi phone. Cause yuh nuh know di words dem a come out yuh mouth. Don't call mi bloodclaat phone. Cause unu nah no bloodclaat respect. Unu nah no boundary. Don't call mi bloodclaat phone. Mi a seh, when mi a seh, Pebbles and dem, and Pebbles wid di inna di party and dem nuh talk. She still a call mi phone. Don't call mi phone. Go call Olivia phone. Don't call mi phone. Listen to mi, mi a seh, if Pebbles and dem inna di bloodclaat party, and Pebbles come in, come see mi and dem, she nah sidestep and gwaan like seh she a scan dem or one a di, yuh know dem way di music and di whole a dem a wait name. Hear di girl a go talk like seh, and mi want she talk to Pebbles. Di gyal nuh want chat to yuh neither. Mi see her and tell her fi stop throw out pon yuh bloodclaat. And mi seh mi can't bother wid di back and forth wid mi and bloodclaat. Unu, she a ring down phone and mi nah answer yuh. Cause yuh nuh know weh yuh a do pon bloodclaat live, Phoebe, and mi a go pon mi live and mi a rub out inna bloodclaat, nuh ramp wid mi. Don't bloodclaat ramp wid mi, cause yuh inna yuh house and yuh see di live, but yuh look like yuh ignorant. And yuh want seh nothing. Di gyal never seh she want chat to yuh. Cause Pebbles nuh want chat to yuh. What sister? When yuh want bloodclaat things getting take care of, Mongla seh unu can allow things and done it now. Mi seh, cause unu a sister, mi seh done. Mi seh, Phoebe, who have up, yuh nuh have up, yuh have up people too much inna yuh heart. Dat mi seh, mi seh, she have up people too much. She hold grudge inna her heart too much and fi bloodclaat let go and stop. Dat mi seh. Seh yuh come pon bloodclaat live, a come a bloodclaat talk this and come bloodclaat talk that like nobody afraid a yuh. And a come talk bout nobody can't tell mi when fi talk to. No, a mi seh no bloodclaat body, and mi never seh Pebbles want chat to yuh, cause di gyal don't want chat to yuh. Same like how yuh nuh want chat to her. Mongla seh unu fi live good and unu nuh draw mi inna di bloodclaat middle, and none a unu can't tell mi who fi chat to and which one a unu fi love. None a unu can't tell mi who fi bloodclaat love. A dat mi a talk bout pon di live and she come pon di live. Mi a seh a dat mi a talk bout, cause dem a put mi inna a spot. Roshika want mi fi be fi she, Pebbles want mi fi be fi she, and Phoebe want mi fi be fi she. Mi a seh mi tired a it. Mi can't come and talk bout it. Mi a seh talk di truth now, mi can't talk bout it. Oh, Phoebe come pon di phone, but nobody listen her, yuh know. Mi a seh, cause mi can read and write, yuh know, mi nuh know bout yuh, nuh listen, people. Listen, Phoebe, a go seh, nobody can't tell when fi talk to Pebbles. Mi talk to Pebbles when mi want, like, yuh a bloodclaat celebrity fi Pebbles. Yuh out than a bloodclaat. Di gyal nuh want chat to yuh neither. Munga seh unu nuh bring no animosity round mi. And mi a seh when time, even when mi and unu inna party and she come inna di party, she still nah sidestep mi. But as di minute unu see mi and her stand up, unu gwaan like unu a scorn her, unu nuh waan come near her. And I bet if a war broke out and dem waan gang unu bloodclaat, a she fi see di bloodclaat jump inna it. Mi seh that's all mi seh. That is true, but that a true. Talk like mi waan Phoebe talk to Pebbles, talk di truth. Mi a talk like mi waan she talk to Pebbles. But listen, this is what I'm saying, right? Listen, I'm gonna talk the truth. I'm gonna talk the truth. Ah, with mi girl, mi inna a spot, mi sick a di whole a dem idiot, dem want to mi dead and dem a jealous over mi. I look like mi nuh fi bloodclaat talk, a Phoebe a come load up her bloodclaat mouth pon mi and den yuh a come call mi. Don't bloodclaat call mi phone. But, yeah, but yuh seh yuh load up a while ago pon mi bloodclaat. This morning when mi a talk to Pebbles, mi seh, Pebbles, I must load di bloodclaat, girl. Pebbles nah load up so. And but Kenny, yeah, mi used to run back and dat mi bloodclaat, so mi bring yuh out, Phoebe. And I used to run back and mi like ticks nuh bloodclaat. And dat mi bloodclaat, so unu go away. But listen, can I say something now? Let me say something now. I'm gonna talk the truth now. Listen. But unu go and move on a bloodclaat, unu go away. Look at now, it wasn't even that serious from the start. Because yeah, it's serious. So mi nuh know she a come bout bloodclaat with. Mi a put di three a dem inna dem spot. I seh dem nuh put mi inna no bloodclaat spot. A dat mi a tell dem, mi seh, cause mi a cuss Pebbles from inna di party and seh nuh go pon no bloodclaat mic. And mi nuh, so mi nuh know what Phoebe a talk bout more than mi seh. When it want things to done a Jamaica, did yuh and Pebbles seh can use one good and cover di bloodclaat bad. Mi nuh want yuh chat to her. Unu are too bloodclaat black. Mi never seh mi want yuh chat to her. Mi never seh mi want yuh bloodclaat chat to her. Mi never seh mi want yuh pussyclaat chat to her. Cause Pebbles nuh want chat to yuh neither. Cause if a nuh mi, mi love she throw out fi yuh every day when she see yuh inna party and war war with yuh. And But sister, that Pebbles never do that neither. And both a unu. If Rashika see yuh inna one bloodclaat party and Rashika see mi stand up beside, Rashika start throw shades. Every one a dem want to be this first daughter. Unu move unu bloodclaat. A dat mi a talk bout. Mi a talk pon di live. Everybody else calm down, but Phoebe, yuh waan come loud and den yuh waan come call mi. Don't call mi bloodclaat phone. Cause mi da put on mi clothes, cause like yuh waan argue with mi, cause mi and yuh nah do no more bloodclaat live. Mi a come right round yuh yard and yuh come right round a mi yard. I mek wi bloodclaat settle it. But yuh nah go deh so. A move di bloodclaat. Tell how she come pon di live and mi a talk and she still a load up her bloodclaat mouth. A who she think she is? A dat mi seh, Phoebe, unu used to run back a mi a Jamaica and a mi bloodclaat bring yuh out. A dat mi bloodclaat seh, mi nah tek it back. A dat mi bloodclaat seh. A mi bring unu out, a mi mek people bloodclaat know, and a dat mi bloodclaat seh, and unu nuh mek nobody know mi, unu gweh. Oh yeah, mi used to run back a yuh a Jamaica while yuh seh argue, di gyal waan argue with mi. And Phoebe have di nerves to call mi phone. Weh yuh waan talk to mi bout? Don't talk to mi. Don't bloodclaat call mi phone, yuh out a di bloodclaat. Cause mi never chat to yuh more than mi a seh di whole a unu fi bloodclaat done. And mi cyaan bother unu a put mi inna spot like mi push out none a unu out a mi bloodclaat batty hole. Mi never birth none a unu, so mi nuh want none a unu jealous over mi a bloodclaat. Mi nuh want nobody jealous over mi a bloodclaat. Mi nuh want no pickney unu nuh jealous over mi a pussyclaat. Di whole a unu come use a straw suck mi. Cause mi a talk and yuh ready fi bloodclaat cuss mi like yuh have mi up. And yuh know yuh waan tell mi bloodclaat something, Phoebe, mi argue with any bloodclaat gyal, cause none a unu nah no secret fi mi. Out a order. Girl, mi understand what yuh a seh. Mi understand what yuh a seh. Mi understand what yuh saying. So, cause mi know seh mi nuh mad. Mi sorry fi a scream and a shout, mi seh, because mi know mi nuh mad and mi nah talk down pon bloodclaat Phoebe. Cause mi a tell Pebbles seh leave her alone. But mi a seh Pebbles alone give mi di bloodclaat red carpet. And memba mi bloodclaat bring unu out and bloodclaat show unu and bring and show unu how fi bloodclaat put on woman clothes and come inna batty pot, cause nobody never know unu. Nobody never know unu a bloodclaat. But a she alone give mi di red carpet and run out di red carpet fi mi. And a dat mi seh, seh look like a dat a hurt yuh bloodclaat too. And yuh waan come argue with mi and come load up yuh mouth pon di live. Nuh load up yuh mouth pon mi a bloodclaat. Load up yuh mouth pon Olivia when Olivia chat to yuh. Don't load up yuh mouth pon mi. Dat mi seh. Dat mi bloodclaat seh. Fucking right. Load up yuh mouth pon mi a bloodclaat, yuh know, gweh. Out a di bloodclaat. A di gyal mi angle inna di car. Seh if mi waan come gi yuh and Rashika fi unu dose, so mi go unu dose, cause mi gi her fi her own inna di car when mi a come over with her, unu gweh. Ambitious Shaky come suck up mi hole. Ambitious Shaky come chuck pon mi hood and suck it and deep throat. Mi seh nuh fi pay no comment no mind. When we talk, when we talk, she a come load up her mouth pon di weh name. Cause now she nuh hear mi a bloodclaat seh nothing. But yuh roll come load up yuh bloodclaat mouth pon live and a talk over bloodclaat. Mi Phoebe, a wah di bloodclaat do now? Tell mi fi weh yuh waan bloodclaat, fi two yuh waan bloodclaat start or three. Don't bloodclaat do it. Don't ramp with mi. Yuh bright nuh bloodclaat. And then yuh come call mi phone like mi a mascot gyal. Don't bloodclaat call mi phone and yuh nuh haffi chat to mi. Don't bloodclaat chat to mi. Fucking out order. Fucking right. Boy, yuh haffi know dat mouth. Mi angle Pebbles inna di car dis morning and Pebbles never seh a word. Mi talk to Rashika, mi send her voice note and yuh are di only one like yuh big and bloodclaat bad. Move unu bloodclaat and gweh. And come nyam out mi hole. Yuh bright nuh bloodclaat. But yuh a bloodclaat load up offa who deh yah a talk. And from unu put, and mi seh from unu put Rashika pon di live, yuh shouldn't put her pon di live a bloodclaat. Cause mi nuh waan chat to none a dem mongrel vent to yuh. And so mi tired a it, cause dem want, who want first mi friends, and who want first mi friends. Mi simple a talk, yuh know. Hear Phoebe, yuh know. Yeah, mi used to run back a yuh a Jamaica and wah. Phoebe, a mi bloodclaat bring yuh out. Yeah, yuh used to run back a mi a Jamaica and wah. Yeah. A dat mi seh, and mi nah tek it back, a mi mek people know unu, cause nobody nuh know unu. A mi bring unu out. So mi know weh yuh a bloodclaat talk bout. So dem a come load up offa bloodclaat mi, load up offa Olivia. Don't load up offa bloodclaat mi. Yuh bright nuh bloodclaat, yuh nuh fucking out order. Gweh! Boy, yuh a come load up pon bloodclaat live and then yuh a come call mi pon bloodclaat phone like mi a idiot. Gweh, move yuh bloodclaat. Gweh! Fucking out order and bright. Move yuh bloodclaat and gweh. Boy, yuh a come load up. Yuh seh out order nuh bloodclaat. That's why mi hate it here di last time. Move yuh bloodclaat. Unu gweh. Offa unu was my bloodclaat superior. Mi was fi unu bloodclaat superior. Unu gweh. So weh yuh a come talk bout? Mek mi talk some things out a mi bloodclaat mouth, yeah. Yuh bright nuh bloodclaat. And mi a beg yuh, yuh know, di road, wait, oh, my head in deh yah now. Yuh load up yuh mouth and try nuh bloodclaat keep yuh foot on my yard, yuh know. Cause dem a hear it inna dis bloodclaat. So yuh load up on mi, a lie yuh a bloodclaat tell. Yuh fucking bright. Yuh fucking bright. Settle di bloodclaat score. Yeah, dat mi seh. Dat mi bloodclaat seh. Mi nah look no first reference or nothing. A dat mi bloodclaat seh. Cause wi a talk bout it, so it look like something a bun yuh, yuh waan come trace out mi bloodclaat. Yuh nuh know nothing bout mi, Phoebe. Mi know things bout yuh, cause mi used to bring unu out from nothing to bloodclaat something, unu come suck mi. And boy, yeah, mi used to run back a yuh and wah, yuh bright nuh bloodclaat, and then yuh a come call gyal phone. Like mi a likkle gyal, don't bloodclaat call mi number, unu block mi and delete mi number, unu bright nuh bloodclaat, unu gweh. Cause mi know unu hate mi long time and a chat to mi. Mi know unu hate mi. Yuh nuh bloodclaat slaughter mi pon live too, and mi cuss yuh pon live too. So why Pebbles live haffi bloodclaat do yuh something? Why a Pebbles live haffi bloodclaat do yuh something and yuh ignorant bout it, but yuh talk to Pebbles when yuh waan talk to her, like di gyal tell yuh seh she waan yuh talk to her? Mongla seh mi nuh want di animosity round mi a bloodclaat. And mi cyaan bother wid di he seh, mi seh, she seh, yuh come to mi seh she throat fire. And mi cyaan bother wid di blocking. Don't call mi phone, Phoebe. Nuh call mi bloodclaat phone. Yuh just load up on mi. Nuh call mi phone. Mi nah answer. Mi seh, I just call down mi phone. I'm tell yuh why. She hear mi a talk and a over talk mi pon di bloodclaat, yeah, pon di bloodclaat live. Yuh bright nuh bloodclaat. Gweh! Fucking out order. Yuh know, so yuh over talk mi. Weh yuh waan chat to mi now for? Weh yuh waan chat to mi now for? Yuh over talk mi pon mi live and mi never. A Pebbles, mi done dis morning fi yuh nasty bloodclaat. And tell her when she fi see yuh alone, she fi leave yuh alone. And she never gwaan di way yuh a bloodclaat bite up and a gwaan, cause yuh a gwaan, cause dat mi bloodclaat seh mi was fi unu superior. Unu is not my bloodclaat superior. And unu will never bloodclaat be. Hey, look, yuh know, keep it cute in the comments and keep it cute. Come on, mi trigger happy now, yuh know. Like mi a chat to yuh. Mi nah bloodclaat chat to yuh. I understand what Kenneth is saying as a mother, and she take the mothership seriously. But when three that, you can't have three people. And then I come talk like mama, like yuh come tell her, like yuh deh pon live, I go tell people like, boom, like more yuh stand up beside of mi. Yuh bright nuh bloodclaat, yuh nuh gweh yah. Unu a pity mi nuh have none. So mi nuh want unu stand up beside of mi a bloodclaat, yuh nuh gweh. After mi nuh bloodclaat, mi remember mi bring off unu bloodclaat from the get-go, from the start. Cause mi born pretty. Yuh nuh gweh. Bingo. Mi nah answer, yuh know. Unu, yuh shall over talk mi when mi answer Phoebe for. Mi and her deh pon di live, mi seh should even mek mi bloodclaat vent and done. She deh pon di talk and a talk bout, yeah, mi used to follow yuh and waan seh argue, Phoebe waan bloodclaat argue wid mi. Yuh see, argue di bloodclaat gyal waan argue wid mi, from mi just done Pebbles and done Rashika. None a dem nah argue wid mi, but yuh waan come argue wid mi again. Phoebe, come again. Come again. Come a bloodclaat again. We can go 8, 9 and bloodclaat 10, and we can do all five bloodclaat live. Come again. Come a bloodclaat again. Yuh hear mi bloodclaat waan yuh already. All right, come a bloodclaat again. But we a call. Don't bloodclaat call mi, yuh know, just a loud up pon mi. And when Olivia chat to yuh, yuh can't even loud up pon Olivia. So don't bloodclaat loud up pon mi, 'cause if yuh deh a Jamaica, yuh couldn't even loud up pon mi. And not even over here, so yuh can't loud up pon mi. Kenneth, hold on there, hold on there, Kenneth, hold on there, Kenneth, hold on there, girl. MC Nick, that's not the point. That is not the point. If Kenneth a trade dem mother, trade dem mother and trade dem a talk, if Kenneth deh inna di party and Kenneth deh inna di party or whatever, not because yuh want to do no talk, that don't mean seh yuh can still stand and then a little distance and whatever, whatever. But Because if I, and di reason why I was seh so, mi seh, 'cause if I come, push come to shove and dem a gang her, di whole a we a go jump inna bloodclaat, yuh know, go away. 'Cause remember, we have a whole heap a bloodclaat enemy. And move on a dirty bloodclaat and I get my boy, yuh come loud up off a phone and we a loud up off a, and then a come call mi. Yeah, but di respect. Yeah, because Kenneth just a call Olivia name, so mi call anybody name inna mi bloodclaat mouth. And yuh, John Crow, when yuh want him come suck mi, mi call anybody name. Dat mi seh she can't chat to Olivia, so she can't loud up off a mi. Yuh want mi repeat it again? Mother fair, fair, Phoebe never argue back. Mi did seh Phoebe bloodclaat argue back. Mi did seh Phoebe argue back. Did I say Phoebe argue back? I was about to tell Phoebe di truth. Seh she did talk things pon di live too, and Pebbles talk things pon di live too. I never Pebbles alone did talk pon live. Di two a dem did talk pon live. Yeah, yeah, yeah. And di two a dem did talk pon live. So di whole a we a one grown. Di whole a we a one grown big batty old woman. What yuh mean by grown woman? Di whole a we a drunk and dead dog. Di whole a we. Mi never pay unu no mind, yuh know, 'cause unu make mi talk some things weh mi nuh want talk out a mi mouth, 'cause unu know when my head hot, my head hot. So Phoebe, yuh try nuh call back my bloodclaat phone, 'cause yuh just a loud up off a mi pon di phone. Memba mi tell yuh bloodclaat dat. Yuh nuh know weh mi do, weh yuh do. Oh. Trisha too cute. Hold on there. Yuh know, mi can't. Any dirty people, unu nah, dirty nasty people, unu nah talk. Unu come pon di bloodclaat page, come talk. And what mi da jealous of Olivia and Phoebe for? For what? What is it? Mi stop listen to, no, stop listen to dem, 'cause that wasn't the bloodclaat topic. Phoebe come pon it and talk di things dem out a unu mouth, 'cause unu fool nuh bloodclaat, 'cause yuh never hear di half a di argument how it a go. 'Cause yuh never deh pon di live when we a bloodclaat come over, and mi a anger bloodclaat Pebbles, but yuh ready fi come pon this a come bloodclaat talk bout. I talk to Pebbles, well, Pebbles want talk to di gyal, never seh she want chat to yuh, Phoebe. 'Cause di gyal don't want chat to yuh. 'Cause mi know who is bloodclaat yuh, but when yuh ready, yuh fucking bright. Unu gwaan, yeah. Unu gweh. Unu gweh. Mi simple a talk pon di mic, mi a talk bout yuh, Roshika and bloodclaat Pebbles, 'cause unu a put mi inna a spot and mi feel uncomfortable, like mi never come and talk bout. 'Cause mi nuh want nobody jealous over mi. Phoebe, do not call mi phone. Mi know yuh a watch live, don't call back mi phone. Mi see mi, di way di heated mi deh, 'cause mi did a put on mi clothes, 'cause mi seh, Phoebe, mi and yuh nah do this pon live again, 'cause mi a war anyone a bloodclaat deh, yuh come round a mi yard, mi go bring it down. Mi nah argue back nor war wid yuh. Pon mi, 'cause mi never a chat to yuh, mi a pick up for this bloodclaat man, then come here, come loud, come out talk mi, and a come talk wid yuh big bloodclaat voice like mi afraid about. Mi used to follow yuh a Jamaica, and so a Phoebe, yuh bright nuh bloodclaat, dat mi seh, mi was your superior, and mi bring yuh out. Yuh wasn't my bloodclaat superior, mi entitled fi talk bout it. 'Cause mi seh mi a big woman, and mi nuh want to bring no bloodclaat tension to mi. Anytime mi go out inna di party, and mi stand up, mi feel uncomfortable. So mi nuh fi bloodclaat talk bout it. Mi never have none a unu, mi never piss out none a unu out a mi batty hole. Mi seh yuh never hear mi a talk seh mi love di three a dem. Mi did talk like mi a argue wid Roshika or bloodclaat Pebbles or Phoebe. No. Mongla seh mi can't bother wid di animosity. And dem mek mi feel nervous. When mi inna di party, like, one a dem want tell mi who fi talk to, and true, none a dem can run mi bloodclaat head, 'cause mi a mi own a boss. So all a unu people who a join di live fi mix up, 'cause unu soon come off, all unu fi come suck out mi bloodclaat pon di live and come off a di live. Mi nuh know how this reach from discipline gonna. Yeah, yeah. No, 'cause she want it reach, 'cause she a over talk mi, and mi a go mek she know seh she nuh bloodclaat louder than mi. And nuh no secret fi mi a bloodclaat. 'Cause yuh, mi a pick up for this man, now yuh come a call mi bloodclaat. Yuh have di audacity to come call mi bloodclaat phone after yuh just a loud up off a mi, Phoebe. Yuh nuh know weh yuh bloodclaat just do mi. Yuh fucking bright. But yeah, Kenneth, mi used to run back a yuh a Jamaica. Dat mi bloodclaat seh. Unu used to run back a bloodclaat mi. And mi nuh run back a gyal. And mi bring unu out. Dat mi seh. And mi nah tek it back. Unu gweh. Yuh bloodclaat, yuh a seh like nobody waan yuh chat to Pebbles. Mi just seh mi nuh want animosity more than mi a explain to yuh seh mi seh when Phoebe, even if mi and Phoebe inna di party, wah day Pebbles come in and see mi and Rashika, mi just done Pebbles pon di bloodclaat live. She never come in and deh over deh start throw no bloodclaat word and a pass. She come in right beside mi, even she nah bloodclaat seh nothing out her mouth. Mi see she deh right over di corner deh so. She nah seh nothing to mi, mi nah seh nothing to her. Phoebe come to mi and seh Pebbles a throw out pon her, mi angle her dis man. Mi seh, and yuh too, mi, dat time mi nuh go party wid yuh. Mi seh, see di gyal, mi seh, nuh see di gyal and bloodclaat, and di gyal nuh inna no argument wid yuh, and di gyal nuh waan no beef wid yuh. A she, mi a cuss Pebbles dis morning and hear Phoebe a come loud up pon mi. Den yuh waan come call mi phone, girl, a lie yuh a bloodclaat tell. Yuh nuh know wah yuh just do a while a bloodclaat go. And mi tell unu already seh mi and unu nah do no bloodclaat live. Phoebe, memba yuh did do live fi mi already. So mi nuh expect nothing better from unu, but memba seh Kenneth always up and running. So nuh bother think unu, mi always up and running. Mi always bloodclaat up and running. So don't bloodclaat go deh so. And don't try mek it reach deh so. Don't bloodclaat go deh so. Don't bloodclaat do it. Mi angle Pebbles and talk to Pebbles and seh, loud di bloodclaat gyal. Nuh banter nah anywhere yuh see her. Yuh nah sister. Yuh nah bloodclaat sister. Nobody nah argue, di whole a unu seh can bloodclaat done know. Mi a talk 'cause she loud up her mouth offa mi. And mi a talk and she a out talk mi pon di bloodclaat live. 'Cause mi seh she nuh put her up, 'cause from Rashika never come pon di live, mi nuh know wah Phoebe a do pon it, 'cause she never fi come up. Mi seh she nuh put up she neither pon di live. 'Cause mi never talk to none a dem pon di live. And bout Kenneth, yuh feel entitled to. Mi seh mi feel entitled to, mi waan nobody come stand up beside a mi a di spot weh dem put mi inna, unu don't no bloodclaat. Unu a di spot weh dem put mi inna, when mi stand up beside a one a dem, mi feel like dem inna di spot. Dat mi a talk bout. Unlock Fantasy, move yuh bloodclaat over here, so go follow yuh page. Go and come off of this. Mi never see over here. Go ahead. Go follow yuh page. Follow yuh page, yuh bloodclaat. But some a dem out come over here fi mix up. Dem never normally deh pon our bloodclaat page. And she alone fi bloodclaat talk, yuh know, we give her di whole night, di floor. Yuh have a problem wid it? 'Cause someone come wid unu by herself and unu nah get di gist. Unu nah get di gist, unu not getting di gist, and unu nah understand it 'cause unu come over here. Yeah, that's why mi never want nobody come up, because Rashika did want come up, Phoebe come up, and then she want talk and mi a talk. Yuh know, see di gyal nah no respect fi mi and di gyal a talk over mi. Phoebe, move yuh bloodclaat and gweh. And dat mi seh again and again, move yuh bloodclaat, yuh bright no bloodclaat. After mi a talk to di whole a di gyal dem from morning and nobody nah answer mi, yuh feel entitled like yuh want come talk over mi, and who di bloodclaat yuh think yuh is? Unu too bloodclaat mighty, dat mi bloodclaat seh, mi bring unu out, and a mi unu used to run back a. So mi nuh want a gyal stand up back a bloodclaat mi, 'cause mi nuh ugly. And mi bring off bloodclaat gyal, unu gweh. Nah go like mi love bloodclaat friend. A one friend mi did have a Jamaica, when mi and her cuss and tear one bloodclaat tight, see her up on di live, unu gweh. Mi nuh chat to people, so nuh come pon yah so go like yuh want bloodclaat come out talk mi. Yeah, because mi understand. Like yuh want come bloodclaat out talk mi. Come on, glad talk bout di whole a unu and mek mi feel uncomfortable. When yuh round a mi yard, when Unu know how much bloodclaat sacrifice people used to mek? Or whatever. Mi seh not only dat, when Phoebe round a mi yard, and Phoebe even deh pon mi live, Pebbles look like she ignorant. Pebbles look like she ignorant bout it. She nuh want Phoebe pon mi live. So mi seh mi a feel uncomfortable. Mi never birth none a dem. Mi nuh want dis inna mi life. If Phoebe deh pon mi live, Pebbles ignorant. If Pebbles deh pon mi live, mi nuh know if Phoebe ignorant. So dat mi a talk bout. So mi nuh know di bloodclaat Phoebe a go talk bout. Yeah, mi used to follow yuh a Jamaica and wah like yuh argue, want argue wid mi. Gyal, yuh nuh know wah yuh do. And then yuh come bloodclaat call mi phone. A dat mi a seh, di whole a unu weh a bloodclaat comment. Won't glad talk bout family business, 'cause mi nuh nuff some a unu bloodclaat now. Unu gweh. Bloodclaat. So mi nuh know weh yuh come from, like yuh come loud up offa mi. Don't loud up offa mi, girl. Yuh bright nuh bloodclaat. Yuh know.